Kamba wa mũka nesa. Karibu nthĩnĩ wa kĩlungu kya mũka va Mũtongoi TV, kĩlungu kĩla kyambĩĩa kuma mwendonĩ wa saa 1 sya kĩokonĩ nginya saa 3, twamina maũvoo, twalika mathangũnĩ, na yu o tondũ nĩkwathie kĩlungunĩ kĩĩ, ũkava wa mũthya twĩthaa tũikomana na atongoi kĩvathũkanganyo va ĩlembetanĩ yitũ ya Ũkamba, tũineenany'a maũndũ ala maendee mũno ĩlembetanĩ yitũ ya Ũkamba na Kenya nzima, maũndũ meũkonya ũteti, maendeeo, na nĩ vaa Mũtongoi TV vala wĩthaa na ĩvuso ya kwĩtha na mwanya wa kũkomana na atongoi maku, ũkamamanya, na ĩndĩ ũkamakũlya makũlyo ala wĩw'aa maikũthũngũũta, makũlyo meũkonya ũtongoi, makũlyo meũkonya ũteti. Vaa nĩwĩthaa na ĩvuso yĩ mwanya. Na yu ũmũnthĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya Amũka twĩ nake spika wa mbunge ya kaunti ya Kitui, Mheshimiwa Kevin Kinengo Katisya, ũla twĩthaa twĩneenesya maũndũ kauta. Twĩ nake vaa studio, naku ketha wĩ na ĩkũlyo yonthe yũkonya ũtongoi, maũndũ ma kĩũteti, na nũkwĩw'a yĩkũthũngũũta o mũno, no ũkamũkũlya kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, na nthĩnĩ wa mĩtandao itũ ya Facebook. Twĩ vo live ĩmwe kwa ĩmwe mũtandaonĩ wa Facebook, Mũtongoi TV, na page yakwa nĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Enda ku wĩsaĩthĩa nĩwatia ũtũmani waku, nĩngwĩtha ndiũsisya na ndiũsoma ĩmwe kwa ĩmwe. Nĩtwa Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Karibu tũtambanie nginya mũthya wa kĩlungu kĩĩ. Mheshimiwa, karibu sana. Mũvea mũno, Erastus, ndwĩte nesa mwa. Kuma ya mũthya ĩla twaĩ twona, ndĩsĩ nĩ mwai wĩva. We, ndĩsĩ mwaka nasi nĩ mwaka ũnavĩtie. Vaa wangĩe kũthela. Ĩĩ, syathĩ na mavinda. Syathĩ na mavinda nĩ sya Ngai. Ndiona mwango nĩwavingũka, twĩakomana ĩngĩ. Nĩw'o, karibu sana Mũtongoi TV. Nĩ mũvea mũno. Osa mwanya ũyũ. Asyaĩĩsya makwa nĩsĩ nĩmekwenda kwĩw'a kuma kũla wĩ. Tũtanamba kwambĩĩa makũlyo, nũndũ vaa twĩtha twĩneenany'a maũndũ maingĩ. Ũkamatumũsya twambĩĩe. Nĩw'o, nĩw'o. Nĩ mũvea mũno Erastus Kĩthũku wa Nzomo na ũtongoi w'onthe wa Mũtongoi TV, nũndũ wa kwona nĩ waĩlu mũnzokie ũmũnthĩ kĩokonĩ kya ũmũnthĩ, nĩmũtetheesye kũamũkya Akamba maitũ kĩlungunĩ kĩĩ kya Amũka. Yes. Kwa masyĩtwa nĩtawa Kevin Kinengo Katisya, numĩte kaunti ya Kitui, nĩ mũtongoi wa Kitui ta spika wa mbunge ya Kitui, mũsyĩ nĩ Syĩkuru, Mwingi North. Na ũmũnthĩ nĩ na ũtanu kwĩsa kwĩthĩa Mũtongoi TV nĩ TV kũla kwitũ Kitui, andũ maitũ nĩmamĩaminaa mũno, na nĩkwatya ũmũnthĩ ala makũlyo makwĩthĩa mevo ma kũtheesya, nĩthĩa nĩ tayari kũthesya maũndũ ala makonetye ũthũkũmi witũ ta silikalĩ ya Kitui. Yes. Na nĩ vaa ningĩ, nĩ vaa nũndũ wa ndaĩa sya ma MCA, kĩvĩla kĩĩ nĩkĩkĩe nũndũ wa ndaĩa sya ma MCA maitũ ma Kitui, na nĩ vaa ngũmakilisha na ngwasya ma MCA ma Kitui kũla mwĩ, nendeaa kwasya nĩ mũvea mũno, nĩmwaningie mwanya ũno wa kũmũthũkũma na kũmũtetheesya kũthũkũma andũ ma Kitui. Nĩ mũvea mũno, na Ngai ethĩe nenyu, na Erastus nĩ tayari kũsũngĩa makũlyo monthe ala mevo. Good. Karibu sana, na ĩndĩ nĩkwatya nĩwamanya mũtongoi ũla twĩ nake kĩokonĩ kya ũmũnthĩ, na ĩndĩ nĩ mũvea mũno, Speaker, nũndũ wa kũtũmanyĩthya kana Mũtongoi TV vaya mũsyĩ, ngalĩko sya Kitui kũla umĩte, nĩyĩkĩkĩte nesa, nĩtũkĩmwatha kana twendeea o ũu tũendee, twĩleelya mũsoa. Nĩ mũvea. Aingĩ atwĩleelya. Kwoou mũsyaĩĩsya karibu, nĩkenda ĩsĩthĩa nĩtwatambany'a o naku. Na yu, Speaker, twĩambĩĩa, ve kĩndũ mũno kĩthaa ene nthĩ aingĩ, kavinda kala nĩthĩĩtwe nthĩnĩ wa nyũmba ya maũvoo, ndimanyĩthya ene nthĩ ĩũlũ wa maũvoo. Ve kĩndũ kĩtatizaa mwene nthĩ mũno kĩtawa budget. Mwene nthĩ aingĩ ndiasya mayeleawa, lakini wĩsaa ĩthĩa ve na kathĩna ke vandũ ĩla twavika budgetinĩ. Mwene nthĩ aiwa ve na budget ya 12 point million. Aikũlya syo mbesa ino syĩnthũkũma ata? Na yu kavinda kano ka budget, kavinda kaka kũtũkĩte, wĩsaĩthĩa nĩmwavĩtũkĩthya budget sya county vamwe na ya kũya silikalĩnĩ nene. Nĩnonie mwĩna ĩseso ya public participation. Nenda twĩambĩĩa wambe ũkũelesya mwene nthĩ ĩũlũ wa budget ya mwaka ũũ ya kaunti ya Kitui. Nũndũ ninyw'ĩ ta mbunge, ninyw'ĩ mũvĩtũkĩthasya na mwaka mũvĩtu nĩkwatĩ inyw'ĩ mwaĩ mbunge ya mbee ya mbee kũvĩtũkĩthya, nĩw'o, budget. Ndĩsĩ mwaka ũũ mwĩvangangĩte ata ĩũlũ wa budget ĩno. Nĩmwĩkasĩte ĩsĩthya ninyw'ĩ mwambĩĩa ma mbee, kana this time round vena delay yĩvo ĩũlũ wa kũvĩtũkĩthwa kwa budget ya mwaka wa 2024, 2025? Ithyĩ mwako twĩthĩaa tũsindana o naitũ. Tũisindana na kaunti ĩngĩ. Kwa ũkuvĩ maanisha tũsindana na ĩla deadline twĩkĩie ala matukũ, twĩthĩaa tũsindana wĩsĩ kũthi twakũna kabla matukũ asu mavike. Kwoou ve kaũntĩ ĩngĩ kwa woni witũ ĩvĩtũkĩte budget mbee witũ. Twenda kũhakikisha kana ene nthĩ ma Kitui makwata budget yoo mĩtũkĩ ĩla vatonyekana. Na ngwasya nĩ mũvea mũno kwa ĩkũlyo yĩu, oyu twĩ katika budget ĩla tũmĩtaa budget cycle, yes, kana kũseũvya budget ya mwaka ũũ ũkĩte wa kĩsilikalĩ. Mwaka wa kĩsilikalĩ wanzĩaa taliki 1 wa mwei wa 7, na ũthela taliki 30 sya mwei wa 6. Yu budget ya taliki 1, kwanzĩa taliki 1 wa 7 2024, mbika taliki 30 mwei wa 6 2025, nĩmyo twendee ũkunĩkĩla. Katika budget cycle, ita every financial year, kĩla serikali yalika, ita ĩthĩaa na five budgets. Yes. Twalika ũlika, ĩtwethĩie budget ĩla yaseũvĩtw'e nĩ ĩla serikali yaĩ vo ya 2022, 2023. Na twamĩtũmĩa yathela. Twooka budget ĩngĩ ĩla tũnaseũvisye ya 2023, 2024, nĩmyo tũendee kũminũkĩlya. Yes. Oyu tũendee kũseũvya budget ya 2024, 2025, ĩla tũtũmĩa kwa mwaka ũmwe ũkĩte. Twamina tũkaseũvya budget ya 2025, 2026, na ĩngĩ ya 2026, 2027, na ĩngĩ ya mwisho ya 2027, 2028, ĩndĩ isu ikatũmĩka na ala makooka. Ĩkatũmĩka nusu nĩ ala mevo. O, ti nusu. Yonthe. Mwei ũmwe na matukũ 9. Kauta, yes. Matukũ 9. Ĩkĩtha kula sya kwa taliki 9 mwei wa 8. So, yes, ĩkĩtha kũtũmĩka July, mwei wa 7 na mwei wa 8 matukũ 9. Yes. So, isu ĩkethĩa budget ya 2027, 2028. Na ningĩ ndũkĩkwatĩ kana angĩ maitũ, sana sana ma MCA makwa, ala nĩ ũkitĩaa mũno, makasyoka ta monthe, yeah, kwĩsa kwĩtha ningĩ nĩmendeesya ũthũkũmi wa serikali ya Kitui County. Ngwasya, tũsũvya budget, ve mathangũ, na ĩĩ ĩkonasya, ĩthĩwa katika kaunti syonthe. Yeah. Nĩkwĩthĩ nĩsĩ mũtongoi nĩ mwĩthukĩĩsya Makueni, Masakũ, na kaunti ila ingĩ sya akamba maitũ. Ĩla budget ĩũseũvw'a, nũseo ene nthĩ tũmatavĩtye kana budget ĩseũvasw'a na mĩvango. Mũvango wa mbee wĩthaa mũvango wa myaka 5, wa 2020, twakũniwa wa 2022 mbika 2027, yes, ĩla ĩtawa CIDP, kana County Integrated Development Plan. Na ĩsu nĩyaseũvisw'e na yathi kwa ene nthĩ, kana ene nthĩ manengane mawoni moo, yeah, na mekĩa mĩradi yoo. Mĩradi ĩla ĩte katika mũvango ũsu ũkwĩtwa CIDP, ona ũkailĩte mũthanganĩ, ona ũkaua mbualĩza mũtĩnĩ. Wetha mũvango ndwĩ vau, ndwĩ vau, mũradi ndwĩ vau, ndwĩkĩka. Wĩkĩka. Ona ũkaua mbu, ona ũkekwata, ona ũkailĩte mũthanganĩ. Mũvango ũsu ũte katika CIDP, ndwĩkĩka. So, ethĩa nĩkwatĩkana kaunti sitũ, sana sana ta Kitui vaa tumĩte, nĩtũhakikishie kana nĩtũendie kwa ene nthĩ, twose mawoni moo, yes, katika ĩla mĩradi makwenda twekea kwa CIDP kĩu twakũnie. Mũvango ũla ũngĩ wĩtawa ADP, Annual Development Plan. Plan, yeah. Kĩla mwaka, mĩvango ĩla ĩ katika CIDP nĩtwosaa ĩla tũtonya kwĩka kwa katika mwaka ũno, mwaka wa kĩserikali. ADP yu mĩvango ĩla ĩvu na mĩradi ĩla ĩvu yumĩswa kwa CIDP. Yu kĩu, CIDP, ADP ya 2024, 2025 nĩyeekiwe na yathela. Kwĩ mũvango ũngĩ wĩtawa CFSP, County Fiscal Strategy Paper, wĩthaa kĩla mwaka. Yes. Yu katika ADP nĩvosaa mĩradi ĩla tũtonya twĩtelaa mbesa tũkwasya nta kwa national government. Ta Kitui tũkie tũnaningwa 12.7 billion mwaka ũũ twĩ naw'o. Kwoou katika CFSP, ngavana aete mawoni make, mbunge yongelela mawoni moo, twa approve CFSP. Yu, isu yavĩta, yu tũlikaa yu kwa ĩla ĩtawa main budget estimates, kana mawalany'o ala matonya kwĩkĩka katika mwaka ũsu. Ngavana akwete proposal yake kana mawoni make, wendekethyo wake, akwete mbunge. Na ĩwetie mbunge taliki 30 sya mwei wa 4. Yes. No yoka mbunge, isu main budget estimates, imwe tũmĩtwaa kwa ene nthĩ matũnenge mawoni moo. Katiba ka Kenya, Erastus, na andũ maitũ nĩnzũĩ mamanye, Article 1 yasya vinya w'onthe, yes, wĩthĩawa wa mwene nthĩ. Na mwene nthĩ nũtũmĩaa vinya ũsu either we mwene kana aũnenge andũ ala asakũie mamũkũnĩe wĩa ũsu. Yes. Wasisya Article 10, sub-article 2, nĩneenea ala maũndũ makonetye kũtongoesya nesa, yes, kĩsilikalĩnĩ. Na ĩmwe ĩtawa public participation, kana kuhusisha ene nthĩ katika ũthũkũmi wenyu wa serikali, na kana mũkwĩkĩa mĩradi, kwĩthĩwa nĩ mĩradi ya mwene nthĩ, ti mĩradi itũ, ti mĩvango itũ, nĩ mĩvango ya mwene nthĩ, ithyĩ twĩ athũkũmi ma mwene nthĩ. Kĩu nĩkyaĩle kwĩka. Yes. Waisye pia katika katiba ka Kenya, Article 118. ĩla ĩnengae mbunge vinya wa kũthũkũma na vinya wa kũvangĩĩa mĩvango ya mwene nthĩ, kũwakilisha mwene nthĩ, yaasya tũũthũkũma ta mbunge, twaĩle kuhusisha mwene nthĩ 100 kwa 100. Na kĩu twĩthĩe tũendee ũkũna. Pia Article 174 ya katiba ka Kenya yaasya serikali ya county na ya national government yĩũthũkũma, ve kĩndũ kĩtawa self governance, kana tũninge mwene nthĩ ũthei wĩse kwĩthwa nĩwetawala. Kwĩtawala nĩ kwasya, nenda lelũ ũno wĩkwe, nenda sivitalĩ ĩĩkwe, ingwenda kwĩtawala. Tũninge mwene nthĩ vinya ũsu wa kwĩtawala nesa, kwĩsĩla kwa nithyĩ tũmũthũkũmaa kwĩtawala. Na yu tũkũnaa kĩla kĩtwa ĩngĩ public participation, yũkũa nesa na tũkwosa mawoni moo. Pia tũsũvye budget. Nũndũ andũ maitũ mamanye. Katiba kaa ka Kenya, sio kana ĩkuĩte. Katiba ka Kenya. Kaĩ kũkĩtwa vinya wonze wa katibanĩ. Na ta lawyer ndwĩsona. Na ta wakili, pia nĩsĩ kana katiba ke kavata mũno. Article 201 ya katiba ka Kenya, ĩla ĩneeneaa kuhusu yu ũndũ mbesa sya serikali syaĩle kũvangĩĩwa. Nĩyasya, yĩla tũendee kũvangĩĩa mbesa sya serikali kana mbesa sya umma, mbesa sya mwene nthĩ, nĩtwaĩle kũmuhusisha mwene nthĩ katika kũvangĩĩa mbesa syake. Mbesa ii ti sitũ ta maovisaa ma serikali. Mbesa ino nĩ sya mwene nthĩ, na nĩwe eĩle kwasya, "Nenda muradi ũno nono, nono, nono." So yu katika main budget estimates, governors, kwĩsĩla kũla kwĩ waziri wake wa mbesa, eete mũvango ũsu katika mbunge. Mbunge nĩyaĩle kwĩka public participation. Ithyĩ Kitui County Assembly, County Assembly nĩtongoesye, na nyie kwa ũnwa kana na Kitui County Assembly, nĩyo County Assembly number one Kenya ngima, na tũendee kũthũkũma nesa ningĩ twa ũseo, ningĩ andũ makwĩkũnĩa maleve, nũndũ yu meningĩ vinya ũthũkũma. Itũnaisye twende kwĩka public participation ĩla ya ũkweli. Wĩsĩ kwĩ angĩ mekaa public participation site sya ũkweli. Sya nzeve. Sya nzeve. Twaweta mathangũnĩ, twaweta TV-nĩ, retionĩ, twĩa ene nthĩ, taliki 15 mbika taliki 17, twĩthĩa twĩka public participation. Na twasi kwĩtha andũ mengĩ mekaa sende ĩmwe ĩndĩ quarter. Twasi twende kũthi kwa constituency syonthe sya Kitui syĩ nyanya. Ĩyo ĩtũkũnie Kitui West constituency, vala Kaui, vena ward inya. Na pia twakũna pia Kitui Rural constituency, twathi Kĩũsyanĩ. Na pia twakũna Kitui Central constituency, twĩ vala Kitui Multipurpose Hall. Na ene nthĩ mookie kwa wingĩ mũno, na manengane mawoni moo. Suo itũkũna Mũtomo, ĩvo nĩsembete oyu, tũkũna Mũtomo, vala Mũtomo Chiefs Camp, tũkũne Nzombe, UAC Nzombe, na tũkũna Mĩgwanĩ TSC Hall, suo. Na ũnĩ tũkũne Mwingĩ Central, vu Mwingĩ Resource Center, na pia tũkũna, ti, tũkũne Kyuso, vu Kyuso Market Shade. Mwĩmina ũnĩ. Tũmina ũnĩ. Na ngwasya kana, nũseo nĩwete kĩndũ katika ũthũkũmi wa serikali. Mwene nthĩ aningane woni wake, woni wake waĩle kũningwa ndaĩa. Mwene nthĩ asya, "Kĩĩ nĩkyo ngwenda." Ithyĩ ta serikali twaĩle kwĩka woni wa mwene nthĩ. Ĩndĩ mara mengĩ, nayo nĩ kau ĩndavisyo nĩ ene nthĩ. Mambĩa, "Ithyĩ nĩtwĩw'aa naĩ, mũũtwĩta, tũmũninge mawoni maitũ, na mũũmaatĩĩa, mwĩka o maũndũ menyu." Speaker, weka nesa wenda, ũno nĩyo ĩkũlyo yakwa next yũkĩte. Nthĩnĩ wa budget ĩsu ĩnavĩtie, ĩla wasya nĩnyu mwaĩ ma mbee kũvĩtũkĩthya. Ene nthĩ nĩmanenganie mawoni. Nĩw'o. Mawoni ala manenganie, syĩndũ ila maendie mekwe. Syĩndũ isu nthĩnĩ wa mwaka ũsu ũmwe, nĩsyĩkĩkie kana budget ĩsu mwanenganĩte ĩnavikia na kũthũkũmĩthw'a ũndũ vailĩte? Ĩĩ. Nĩtwatatie o vala tũtonya imwe syĩkĩke. O twĩsĩ mawoni, twĩsĩ methĩaa mengĩ. Na ũkwĩsa kwĩthĩa, ona county executive governor akũseũvya budget, nĩwendaa kwa ene nthĩ public participation. Nĩwaĩle kũthi Article 171 of the Constitution. Nĩwaĩle kũthi na Article 201 ya katiba ka Kenya. Na nĩwendaa mothi maũkũlya ene nthĩ maũkũlyo. Ĩndĩ ithyĩ, mwĩao wĩtawa PFM Act, Public Finance Management Act, nĩyasya ona mbunge yeetewe budget ĩsu nĩ ngavana, nĩtũsyokaa kwa mwene nthĩ ĩngĩ, tũconfirm kana twahakikisha kana mwene nthĩ aisye ũu na ũu na ũu. No mwĩao naw'o ũkwĩsa kwĩthĩa nĩwatũninge percentage kana kĩwango kĩnini kya kũvĩndũa budget. Ikwĩthĩwa mwĩao ũtũninge, wasya mbunge yaĩle kũvĩndũa budget na 1%. Kĩlungu 1% ya, ĩĩ, ũkũsa kwĩthĩa yu ta kwanza kwa mfano Kitui County. Nĩw'o ngwelesya andũ ma kau ĩyo. Kitui County budget nĩ 12.7 billion. Ya this 24, ya 24, 2025. Okay. Na yu ithyĩ ta mbunge ona twosa mawoni ma ene nthĩ ma Kitui County. Makwasya twenda kĩno, twenda kĩno. Twĩvĩndũa budget ĩsu zaidi wa 127 million. Mbesa nini mũno. Wa divide 127 million na ward 40 sya Kitui, ũkwata milioni 3. Per ward. Per ward. Ici mbesa nini mũno. Ona ici no sio ikio kĩmamũlika mwezi ĩmwe. Yu ũkũsa kwĩthĩa yu mbunge ndĩna vinya mwingĩ wa kwĩkĩa mawoni ma mwene nthĩ katika budget. Okay. Ngavana nĩwe wĩna vinya mwingĩ vyũ. Nũndũ we nĩwe athiose, nĩwe akũseũvya budget ĩla ya mbee. Ĩla estimate yu nĩwe akũmĩete. So ngwĩa andũ maitũ, ithyĩ ta mbunge, tũtataa vala tũtonya. Wĩsĩ twanengwa mawoni mengĩ, thaitũ twosie mengĩ mũno. Mawoni mengĩ vyũ. Ĩĩ, nũndũ ene nthĩ nĩsĩ mena mawendi maingĩ, mena mathĩna maingĩ. Ĩĩ, itũkũlya mo budget ĩĩ ũseũvw'a mo ene nthĩ no makũlĩtw'e. Kũtha tũkwata mawoni mengĩ tũtomona katika ĩla mĩvango tũningiwe, okay, ya estimates. So ngwasya, kĩsese kĩĩ kya kũmanza budget, ene nthĩ mausĩke, na yu budget ĩsu ta ya Kitui kwa mfano, budget ĩsu yĩ 12.7 billion, mbesa mbingĩ silikĩte kwĩva mĩsala, kwĩva athũkũmi. 70%. Ĩĩ. Ĩsu yũka 8.8 billion. Mũtiwe na mbesa nini sya maendeleo. Sya maendeleo. 3.8 billion. Sisi sya maendeleo Kitui County. Out of 12.7 billion. Out of 12.7 billion. No mbesa nini kusema ũla kweli. Na wĩsĩ mavata maitũ nĩ mengĩ. Wasisya masivitalĩ, maendee naĩ, wasisya malelũ ti maseo. Wasisya andũ maitũ mena kĩw'ũ, no newie kĩtaũnĩ Mwingĩ ĩyo. Yeah. Andũ ma Mwingĩ nĩmoĩa kĩw'ũ kĩvo, Kĩmwasko ndĩsĩ kũendie ata, nĩwe kwĩna public participation ĩkũtwawa Mwingĩ, Imaratũ yũkĩte ya kũneenanĩsya maũndũ ma kĩw'ũ, Kituasco pia kwĩna thĩna wa kĩw'ũ, yeah, kũla pia mashinani kwĩna thĩna wa kĩw'ũ, na myo Waroma yaisye kana wenda kwĩnza borehole, kana ndovoi, no ũkwataa valũa, nĩ ya mbesa mbingĩ, ũkwĩsa kwĩthĩa yu andũ maitũ, maũndũ ma kĩw'ũ no twaĩle ũkunĩkĩla. Ve maũndũ angĩ ma ũĩmi, yeah, na ve atumĩa, ĩĩ nĩ mwingĩ makwasya, ona twaema, twaĩle, andũ maitũ maĩle kũningwe ndawa ya ũkũna mĩmea yitũ, ĩla nĩ ndengũ, mbemba, nzũũ, syĩndũ isu syonthe. No kw'o ũkũlima, asilimia karibu 90 yatiwe national government. County government waningiwe asilimia nini mũno ya mbesa. Nini vyũ. Ũkimũkwata tũkũkĩa tũkwasya county government syongelwe mbesa. Senate imanajaribie masukuma, masya county government siningwe 415 billion syĩane. Yes. Ĩndĩ National Assembly ma MP malea, masya isu nĩ mbingĩ, yeah, maningwe 391 billion. Ona oyu, yeah, kĩndũ kĩu no kĩemee vaa mbunge. Na tũkũlya atongoi maitũ, ma MP maitũ, na maseneta maitũ, nũseo masapoti o county government. Ũkw'a nĩ ithyĩ twĩthĩaa vaa kwĩ andũ. Mo mekalaa Ilovi, ithyĩ tũtindaa kũu kwĩ andũ maitũ. Nĩ ithyĩ twĩsĩ mathĩna ma andũ maitũ. MP apotea labda oka weekend ĩmwe kwa mwei. Nũkwona? Nĩ ithyĩ tũtindaa na ma MCA kwanza maningwe wĩa ũte woo. Ĩw'o atinda vu na ene nthĩ. Kĩla mamwĩa kũna kĩ, kũna kĩ, kũna kĩ, kũna kĩ. Ĩna ma MCA makosa ĩngĩ nĩmew'ĩa atĩ. Weka nesa wete ngewa ya relationship ya national government na county government. Amwe katika ma MCA ala nĩthĩtwe ndinena namo nthĩnĩ wa kĩlungu kĩĩ na ilungu ingĩ ila twĩthaa nasyo vaa Mũtongoi TV, nĩmethĩtwe maikaya mũno na mayona silikalĩ nene kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ ta yĩendee na kũvinyĩĩa county, na silikalĩ ĩla yĩvo ta yĩ na mũpango wa kwenda kũvinyĩĩa county o mũnango. Ndĩsĩ from where you sit as a speaker of the Kitui County Assembly. Ndĩsĩ wona ũnyanya wa silikalĩ nene na silikalĩ sya county wendee ata? Nũndũ wethukĩĩsya, ma MCA aingĩ nĩmekwasya mbesa itũmawa syĩ nzele, ona wethukĩĩsya magavana aingĩ no meokaya, wethukĩĩsya, like, speakers like you, no mũkaya. Ndĩsĩ wona ũnyanya wa silikalĩ nene na silikalĩ sya county ũilye ata, na nũtonya kwĩtha wĩ mũisyonĩ mũnene? Mũno, mũno. Devolution yĩ mũisyonĩ. Mũtiũko wĩ mũisyonĩ. Mũno tena sana. Ũkwĩthĩa silikalĩ ĩ nene teka kũvinyĩĩa county government, nĩ kũvũthya county government. Na yu syoka yũnyanyasa county government. Nũkwona? Na ĩkwita yu, twendee kwitũ yu, Erastus. Oyu menda kwita yu ĩ, menda kũa devolution, mazi moa. Nũndũ ti ũseo. Lakini yĩ vaa katiba. Ĩndĩ yĩ katibanĩ. Ve andũ meka. Katiba ya Kenya kele kũningwa ndaĩa. Ikwĩthĩthya katiba ĩkwasya counties iningwe at least 15% ya mbesa sya serikali. Katiba kasya ũu. Na kĩu kĩetĩkĩlanwa, ũkwĩsa kwĩthĩa kĩikũka ũndũ kwaĩle. Kwoou tũũneena counties mbingĩ nĩ nzelesye kũningwa mbesa syoo. Ithyĩ Kitui County, na mara ya mwisho kũningwa mbesa sitũ kuma national government nĩ mwei wa kelĩ. Mwako, twakwata sya mwei wa katatũ, sya mwei wa kana, sya mwei wa katano twĩ naw'o. Twanengiwe mbesa mwaka, na menda moke haraka haraka vaa mwei wa thanthatũ, machi matũnenge mbesa. Mesi syĩtũmĩka. Ĩĩ, nũndũ wa kwĩtha financial year yavingwa. Ĩĩ. Imenda kũkũna kĩu. Na ũkwĩsa kwĩthĩa kusema ukweli, kĩndũ kĩu ti kĩseo. Na nyie ngwasya, kũselesya mbesa kũtwaa katika counties, yes, ti kĩndũ kĩseo. Ĩndĩ kwĩtha no mbesa nini, na serikali nene ĩkũna syĩndũ ingĩ ona site kũtethya mwene nthĩ. Mbesa ino mbingĩ ĩkũna, ũkwĩsa kwĩthĩa wĩkĩ metho vano, ndũkwona mwene nthĩ vatetheka ata. Nĩ ithyĩ tũkũnaa maũndũ ma kĩmũsingi ma mwene nthĩ. Na kana manyanya, county governments, ũkwona maovisi aya manene manene, aa ma control of budget, ũngĩta Office of Auditor General, na angĩ mengĩ ma EACC, mothi makwa rasi county government officials, kana athũkũmi ma serikali, kama sya county. Ndiongelela kũnĩ kenda wende, ndisoma report ĩmwe, naweta, na vala waumĩlile we mwĩna governor Malombe mwatetea ĩũlũ wa kĩu, awetekana kana county ya Kitui nĩyo ĩtũmĩte mbesa mbingĩ vyũ kũĩva athũkũmi, kũĩva mĩsaala, that is. Ĩkatengemea masisya record. Kwanza syetu. Nĩwĩkĩaa mĩvĩa ĩsu control of budget na Auditor General. Ekai, ndiĩkĩĩkĩsa kwĩthĩa nũvũngũ. Wĩsĩ kĩla masisye, nakyo no kũvũvũana nũndũ wa maũndũ nĩ mengĩ na metwe, matũvũe matũmine. Ũkwĩte maovisa asu ta metwe mavũe counties mamine. Kũlingana na woni wakwa, wĩsĩ kwĩthĩa ene nthĩ nĩmakwona county governments ti nzeo. Mo mavake mauta serikali ĩsu nene, ĩndĩ mavake ndaka serikali sya county. Mĩsaala no ĩvawa. Kũtw'ĩka Kitui ena mbĩmo nũndũ wa kĩtumi kĩmwe kya vata mũno. Kana ithyĩ Kitui, ona ethĩwa twakwatie mbesa mwisyo mwei wa kelĩ, Erastus, twĩselesya kũĩva mĩsaala ya athũkũmi maitũ. Syĩlika, yoneka syalika nini, tũkwaa sya mbee, syĩve mĩsaala athũkũmi maitũ. Kwĩ counties athũkũmi matevo kuma mwei wa katatũ. Athũkũmi ma serikali. Ũtevĩte mũthũkũmi wa serikali wenda ĩ, family yake ĩkala ata? Nĩwaĩle kũĩva housing levy, nĩwaĩle kũĩva NHIF, NSSF. Ĩtha ve loan yoseta, kwanza kũtilwa interest na kwanza kuna penalty nene. Nũkwona? Yu mbee yitũ, na twaĩle kũnangwa makofi, nĩ kana twĩselesya kũĩva mĩsaala ya athũkũmi maitũ. Ona mbesa syaselewa ata. Ĩndĩ katika percentage ya kũĩva mĩsaala na ya ũthũkũmi, ĩ sawa. Tũinavĩta ĩla kĩwango kyaĩle. Ĩthe twasya kana mĩsaala recurrent ĩthĩe 70% at most. Na development 30%. Mĩao ĩtwatĩĩte vyũ. Yes. Makĩtoko twonea. Makwasya atĩ yu counties isu ũtũmĩa mbesa naĩ. Mbona mo mookũlya national government ĩtũmĩa mbesa ata? Makwanzĩa kũlikĩla ma MCA, ma MCA meka, ma MCA mathi, ma MCA kwenda. Mbona mookũlya ma MP mendie kũ, na masenta mendie kũ, no kwenda kũtwonea. Ũkwona katika mũsyĩ, kwonea kala kana kanini, ona Ngai nũthataa. Kwĩthĩa kako nĩ kanini ona keekũnĩa. Aa manene, maimie kwonea ũu ũnini. Ithyĩ ta ma MCA kwĩsa kwĩthĩa twĩ anyonge, twĩ kũũ nthĩ, twinie kwonewa. Ĩndĩ MCA nĩwe e vinya vyũ, nĩkwĩthĩa nĩwathengee mwene nthĩ. Ningĩ ndiakwa vinya w'onthe nĩ wa mwene nthĩ. Ũla aatĩĩe mwene nthĩ nĩ MCA. So MCA nĩwe e vinya vyũ, na ene nthĩ tũmakũlya matũtetee. Yes. Ĩkwĩsa kwĩthĩa atumĩa nĩme vaa ĩũlũ, imanzĩe kũtwonea. Kwona MP yũkĩla kwanza kũvũa MCA. Mũtongoi ũkĩla kwanza kũvũa MCA. Ĩtha nĩ kũu national government, makwanzĩa kũvũa mangavana. Kwĩna mbesa, tũsumbũa ũsumbũa. Nyie ndonya kwasya, mũtiũko, kana devolution, wookie kana mwene nthĩ wa vala mashinani atetheke. Ũndũ vaĩlĩte. Good. Kũlingana na mĩao ya katiba ka Kenya. Twĩ o vau. Ĩĩ. Wĩ ũnaweta kĩndũ kya development. Ĩĩ. Na vaa budget nĩvo ngũie ene nthĩ aingĩ methaa na makũlyo. Ĩĩ. Nĩwaweta kana mbesa mbingĩ syendaa recurrent. Ĩĩ. Nthĩnĩ wa mĩsaala, ĩĩ, na maendeeo methaa mavathĩwe mbesa nini. Ĩĩ. Ĩĩ. Mwene nthĩ no, ineenena ta mwene nthĩ ũla wa vaaya nthĩ vyũ. Ũtũi ũla wĩ kũũya twasye ta Mwingĩ, Mwingĩ North na kuko vandũ. Ũkwenda ũmanya ĩ, nĩkĩ development yĩthaa ĩvathĩwe mbesa nini? ũkamũelesya ĩ akaelewa ĩ, akamanya nĩkĩ mo maendeeo methaa mavathĩwe mbesa ino nini. Na vatonya ĩkwata, ũkesa ĩthĩa onetha mavathĩwe mbesa nini, maendeeo nĩmavika. Ũndũ vaĩlĩte twanengane mawoni maitũ ta ene nthĩ. Waweta kana nĩ mawoni manenganiwe maingĩ yĩla yĩngĩ na nĩ silikalĩ ya Kitui no ĩtatĩte ũndũ ĩtonya kũthũkũma ene nthĩ kwĩanĩsya maũndũ ala manenganiwe nĩ ene nthĩ. Kwoou mwene nthĩ nĩwaĩle ũmanya ĩ, nyie nanengane mawoni makwa. Sawa, budget nĩ nini ya maendeeo. Nĩkĩ nĩ nini? Na nĩkyo kĩtonya ĩkũkesa ĩthĩa maũndũ asu makwa nĩmeanĩw'e ũndũ vaĩlĩte. Nĩ mũvea. Ĩkũlyo yĩu nĩ ĩseo vyũ, kaa tũtheesye ene nthĩ maitũ mekasye kana athũkũmi ma silikalĩ mendie kũya mbesa, metũthũkũma. Wĩsĩ kaa twaweta ũkweli. Ũkw'o twakya 70%, Erastus, nĩ sya recurrent. Ndiũmaanisya mĩsala. Mĩsala ona ndĩvika 30%. Mĩsala. Ĩkwĩthĩwa kwa silikalĩ wĩa wamyo ti kwaka manyũmba, yake malelũ, kwĩ kw'oka. Silikalĩ ĩ wĩa mwingĩ. Kwĩ maovisaa mengĩ ma silikalĩ me vau matetheesye mwene nthĩ katika maisha make. Katika silikalĩ ve kĩndũ kĩtawa, ila ĩtawa soft development. Ve ĩmwe ĩtawa hard development, kana ĩla ũkwona, na kwĩ ĩngĩ ĩtawa soft development, ĩla ũtakwona. Ĩla mũũka mwaelimishwa kuhusu ukulima, ĩmai ũna, mũtende ũna, ĩsu ĩtawa soft development. No maendeeo matakwoneka. Ĩla maovisaa ma veterinary kana ma indo mooka, makũsisya indo syaku, maũkwĩa indo ino, thooa ndawa na ĩkona, ĩsu ĩtawa soft development ĩla ĩtakwonekana. So andũ mekende tũtinde twakĩte manyũmba, ĩkwĩthĩwa na kwoou kwa mfano ta Kitui County. Masivitalĩ, kĩla kĩtumi ngũkwĩa kana sivitalĩ ta Kitui County Health yosete 3.8 billion sya budget ya Kitui County. Na katika 3.8 billion, 3.6 nĩ recurrent, na 182 million nĩ development, ĩla hard development. Yu katika 3.6 billion, ndũkole kana matakĩtalĩ mevoa, ndawa nĩ syavoa, of course no development. Katika ĩĩ tũmĩte 70%, ĩĩ tũkwasya ya recurrent, nĩkw'o suppliers makwĩwa. Ndawa nĩ syavoa. Aya, syĩndũ mbingĩ ila sisapulaiwa nĩsyaninganwe. Ĩla ũkwona andũ makwetewe mbeũ, makwatya ithyĩ tũkwenda mbeũ. Ũkw'o mbeũ ndĩthoowa, ndyakawa. Twenda twĩna factory ya mbeũ. Tũkĩtaa kũthooa supplier. Na syĩ nthĩnĩ wa recurrent. Syĩ katika recurrent. Ĩĩ. So, ino ũseo andũ maitũ meelewe. Mekanze kwatya andũ aa mendie kũya mbesa. Mo mwende mume ndawa kũ? Na pia tũtũmĩe mbesa syonthe kwaka masũmba, masũmba, masũmba. Katika health, kwa mfano, Kitui County, kwĩ nyũmba syakiwe sikĩtwe sivitalĩ, na syeekĩwa matakĩtalĩ, syeekĩwa ndawa, syeekĩwa syĩna myaka mingĩ, syĩna myaka mingĩ. Andũ maitũ no makwenda syakiwe na mbesa sya mwene. Syakiwe na mbesa sya development. Wĩthwa mena development, make masũmba, masũmba, masũmba. Ĩndĩ ivakwenda ndawa, ivakwenda machine. Andũ maitũ makwenda CT scan, makũnwa X-ray o vau. Ũkw'o X-ray ĩsu nĩ ya mbesa mbingĩ, ĩthoowa na mbesa kya recurrent. Nũkwelewa? So andũ maitũ budget, ũkĩtũmĩkwa PFM Act, Public Finance Management Act, nĩyaisye 70% nĩkũne maũndũ asu ma recurrent. Mĩsala ĩnze, mĩsala ndĩvĩte 30%. Kĩu nĩkyo na ngwendaa masya ũwete. Ĩtũkwenda pia 30% ĩkũne kĩndũ kĩkwonekana. Lelũ, market shed, ndovoi. Ndovoi, syĩndũ syĩkwonekana metho, isu nĩtwa hard development. Na ve soft development. Na kwĩ soft development. So andũ maitũ, mwĩkĩthĩ na wasiwasi. Mwĩka, in fact, mwĩkĩtha mũsukuma mũkwasya, ongelei mbesa sya ndawa. Kwĩtha ndawa nĩ sya vata mũno. Na ndawa syĩ katika soft development. So kĩla kĩndũ kĩ sawa, kya vata vyũ nĩ kwĩka ũndũ mwene nthĩ akwenda. Na akũelesw'a, tũkwĩa mwene nthĩ, wenda tũkũninge kĩno, manya kĩĩ nakyo kĩngĩ ndũkwata. Nũndũ mbesa sya counties nĩ nini, na sitũmĩkaa o ũndũ syana, tũkwosa mawoni ma mwene nthĩ. Ĩĩ. Thank you. Na ĩndĩ mwendwa mũsyaĩĩsya nĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya Amũka, twĩ nake spika wa mbunge ya kaunti ya Kitui, Mheshimiwa Kevin Kinengo Katisya. Tũendee na kũneenanĩsya maũndũ ala meũkũkonia we nĩ wĩa vaa. Nthĩnĩ wa kĩlungu kĩĩ tũneenanĩsya maũndũ meũkonia ũteti, maũndũ meũkonia maendeeo. Na ĩndĩ ũndũ ũkwĩw'a asu onthe tũkwatanĩtye nĩ ũtavasya kana ũteti na maendeeo nĩ syĩndũ ilĩ siendaa kwa vamwe ũu, nũndũ atongoi aa onthe mesĩlaa vu ũtetinĩ, kana mesĩlaa ũtetinĩ nĩ kenda wĩsĩthya nĩmakwata myanya ĩya, na myanya ĩno nĩ ya kũtethya we mwene nthĩ, na nĩnũnengae mwanya ũkandavya ta kaunti ũkũ syaku ũndũ kũla wĩ we wĩona kaunti yaku ĩendee ata, ũthũkũmi ũendee ata. Ta kavinda kano, silikalĩ kana kauntinĩ ya Kitui maendee na kwosa mawoni ĩũlũ wa budget. Ta mwene nthĩ wa kaunti ya Kitui, nĩwĩsĩ kana we nũvikĩiwe kana nũumisye mawoni maku ĩũlũ wa budget ĩno, nĩ kyaũ ũkwenda kĩkĩwe? Na nĩ ũseo mũno, by the way, ke ĩla kwĩna maseso ta aya, mũkeyumĩlya. Yo nĩnonie nĩ nthĩ aingĩ kũla spika eĩ ngalĩko sya Kaui, kũla ũkũweta ngalĩko sya Kitui tauni, nĩnonie nĩ nthĩ aingĩ mayasya mo nĩmekwenda maũndũ ma malelũ masiw'e ala manangiwe nĩ mbua, maũndũ ma ũiiti mekĩwe kĩpaumbele, maũndũ ma kĩw'ũ, katĩ wa maũndũ angĩ. We ta mwene nthĩ nĩwĩyumĩlya ĩla kwĩna maseso ta aya? Kya kũthuthya nĩ kana ve vata mũno kwĩyumĩlya kavinda kala kwĩna maseso ta aya ma public participation isionĩ kĩvathũkanganyo vaa nthĩ itũ ya Kenya, na mũno kaunti sitũ sya Ũkamba. Ĩkũlyo yaku nĩ yĩva kwĩ spika kana woni ĩũlũ wa ũneenany'a witũ kĩokonĩ kya ũmũnthĩ? Kũu ketha wĩna ĩkũlyo ũkwenda kũmanya ĩũlũ wa maũndũ ala tũtwaĩĩsye vano studio kwa oyu, no ũkatũma kwa 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, na nthĩnĩ wa mĩtandao itũ ya mĩkũmũkalĩle, Facebook nĩ Mũtongoi TV na page yakwa nĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Kwoou enda wĩsaĩthya nĩwatia ũtũmani waku vau na nĩngũũsoma o twendee. Spika, ĩĩ, nĩsyokethya kwaku. Ĩĩ. Twĩ nthĩnĩ wa maũndũ aya twendee na ũneenanĩsya. Ĩĩ. Nĩnonie ta maspika ma the three counties, ĩĩ, mwetha na kĩkalo, ĩĩ, mwetha mwakomana mwa, ĩũlũ wa SEKEB. Ĩĩ. Na twĩneenea ĩũlũ wa SEKEB. Ĩĩ. Nĩ woni wambĩlĩĩlw'e nĩ ũtongoi mũvĩtu, na wosalĩlwa nĩ magavana ala mevo kwa oyu. Ĩĩ. Inyuĩ ta mbunge nĩkwate mũkie oyu, nĩndĩ mũlikĩlĩĩle oyu. Ndyĩsĩ mwĩtha mũitetheesya ata inyuĩ ta mbunge kwĩkĩĩthya kana SEKEB ĩno nĩyeethĩwa yĩtethya the residents ma the three counties. Ĩĩ. Nũndũ ĩvinda ĩngĩ nĩnaneeneaa ĩũlũ wa SEKEB vaa studio na atongoi angĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa. Nĩ aingĩ nĩmanawetaa kana SEKEB ndĩna mũvangĩlio na ndĩna mĩvango ĩla nesa yĩkĩtwe, laid down ya kũtethya mwene nthĩ ũndũ vaĩlĩte. Ndyĩsĩ ta speaker na ta yu mũũkie nthĩnĩ wa SEKEB, ndyĩsĩ contribution yenyu ĩtha yĩ yĩva nthĩnĩ wa SEKEB ĩno na kũĩkĩĩthya kana ĩ economic block, ene nthĩ ma Ũkamba nĩmetha mayĩw'a yĩ kweli SEKEB nĩ kũtũtethya ũndũ vaĩlĩte. Nũndũ nethukĩĩsye ene nthĩ aingĩ mũthenya ũsu, nĩnoosie mawoni maingĩ vyũ ma ene nthĩ makũna simũ. Masya SEKEB nĩ mũvango, nĩ ndwae ngone mwaitũ ya magavana, nĩ kĩndũ kĩteũtethya Akamba, kyu nĩ kĩndũ kya magavana kũkomana maikũna story na syĩndũ ila maneenaa, twĩesa kwona si implementiwa kũla kwĩ ene nthĩ. Ndyĩsĩ from where you sit, SEKEB ĩna policy myaũ kwa mwene nthĩ na ta speakers, nĩmũkie mwalika mwete contribution myaũ na ũtethyo mwaũ nthĩnĩ wa ĩ SEKEB nĩ kenda mwene nthĩ ew'e, yes, nĩtwakonwa nthĩnĩ wa SEKEB na nĩtũũtetheka. Nĩw'o, nĩw'o. Nĩ mũvea mũno, Erastus, nũndũ wa kũnenge mwanya ũsu nĩelesye ene nthĩ maitũ kuhusu kĩĩ kĩkwĩtwa SEKEB. Yu nyamũ ĩĩ ĩkwĩtwa SEKEB nĩ nyamũ myaũ? Na SEKEB kwa wasa nĩ South Eastern Kenya Economic Bloc. No twĩsĩ Ũkamba twaĩ the former Eastern Province, na twĩ the south of Eastern Province, so twaĩta South Eastern. Twesaa kwasya Ũkambani Economic Bloc, ĩsa ũtw'ĩka nĩ ũkabila. Kwĩthĩa kwĩ andũ me kũũ ma kabila ingĩ mekalaa kũũ Ũkamba. Yes, yes. Sana sana vaa Masakũ, Masakũ kwĩ andũ mengĩ mũno mate Akamba. Yeah. So twesaa kũmĩta Ũkambani. Twamĩtie South Eastern. Na South Eastern Kenya Economic Bloc kana SEKEB nĩ ngwatano ya serikali sya counties na pia atongoi ma counties ma Masakũ, Kitui na Makueni. Atongoi maũkwatana na serikali sitũ sitatũ siũkwatana. Katika SEKEB ve ĩĩtawa General Assembly. Yes. Ĩla nĩ organ kana nĩ ũvande wa kwĩthĩa na atongoi monthe ma, ala ma atongoi ma Kitui, Masakũ na Makueni, ma MP mevo, ma senator mevo, women rep mevo, ma MCA mevo na mangavana mevo. Kwa ũkuvĩ atongoi monthe ala asakũe Ũkambanĩ nĩmela ũkomana. Na nĩtũkũendeea kũhakikisha kana SEKEB ĩno, kĩla kĩtumi kyatumie syeseũvw'a, nĩkĩanĩĩa. Ũtanamba ũthi vaasa. Ĩĩ. From knowledge ĩla wĩ nayo na ĩũlũ wa maũndũ aa ma leadership na governance. Ĩĩ. Woni wa SEKEB waĩ mwaũ? Nĩnĩsĩ ndwaĩ vo yĩseũvw'a. Asi, lakini nevo. Waĩ vo? Nyie, ninye, twĩ na mawakili ala angĩ twaseũvĩtye katiba. Waĩ vo yĩseũvw'a? Nevo. Yu tũtavye woni wa SEKEB waĩ mwaũ? Ũkw'a, SEKEB yĩseũvw'a, neĩ mũtai wa kĩsiasa wa Governor Kivutha Kibwana. Oh, yes. Kana political advisor wa Governor Kivutha Kibwana. Na woni ũsu kwa ũkweli weetiwe nĩ atumĩa, Council of Elders ma Ũkamba. Nĩmo maetie woni ũsu. Na ngwĩa atumĩa maitũ nĩ mũvea mũno. Nĩnyw'ĩ mwetie woni ũsu na Archbishop Ndambuki. E o mũtumĩa, eeta atongoi ma Ũkamba, eeta mangavana ma Ũkamba, amea nĩngwona ne ũseo kaũntĩ isu itatũ, na ngwĩa Archbishop nĩ mũvea mũno. Kaũntĩ isu itatũ sikwatane sitethesye andũ maitũ. Ĩkwĩthĩa asee maitũ ma mbaĩ, Council of Elders, nĩmaisye nũseo tũkwatanei ta Mũkamba. Kaa kanini tũningiwe tũkatũmĩe nesa, na tũthi tũkose kangĩ kũla ĩũlũ. Ũkũsu na atumĩa mekalĩte mona kĩndũ kĩĩ nĩ kĩseo. Na SEKEB nĩwe yaseũvisw'e na Governor Kivutha Kibwana, ĩkwĩthĩa nĩwe one of the key players, na Governor Mutua, na Governor Charity Kitu, na wĩ woni wanzĩe tene. Ona Governor Malombe o kĩvĩlanĩ, ĩla regime ya mbee. Wanzĩe tene. Ĩndĩ woni ũsu weekĩka na weekwa katika tamu ya kelĩ. Na nĩtwekalie nzĩ twaandĩka katiba ka SEKEB. Nĩvo. Na wendi mwingĩ wa SEKEB ũkĩtuma kwona ĩkĩtwa economic block. Nĩ kũkũna maendeeo Kamba. Ĩthĩwa nĩ ũteti, ũteti wa maendeeo. Ũsu nĩw'o wendi wa SEKEB. Ĩthĩwa nĩ ũkũna siasa, tũkũne siasa siete mũtu mũsyĩ, siete malelũ mũsyĩ, maũndũ asu monthe. So SEKEB yaseũvisw'e kaũntĩ isu itatũ, kwĩsa kwĩthĩa kwĩ maũndũ mekĩkaa Kĩtui, kwĩsa kwĩthĩa ĩthĩwa nĩ masivitalĩ, walea ũkwata kĩthimo fulani Kĩtui, no ũkwate Masakũ kana Makueni. Kwĩsa kwĩthĩa twĩ atatũ nĩtweanĩsya. Yaani maũndũ ma kĩw'ũ ta kĩĩ kya Thwake, itwasukuma national government twĩ ĩmwe. Yu andũ makwasya SEKEB ndwaĩ ngoonĩ maitũ ya mangavana, pia ti ũseo kũvũa atongoi ou. Wĩsĩ yu, mangavana kwa kweli nĩmakomanaa, lakini makomanaa kũneenanĩsya maũndũ maitũ ma Ũkamba. Ona kĩĩ kũneĩ na mafuriko mengi mũno vano, Syokimau wa Athi River, nĩmookie makomana ngavana Wavinya meta metha na extraordinary summit. Na maneenanie w'o tũtetheesya andũ maitũ ata ũyu kwĩ na floods kana mafuriko. Nũkwona? Kwĩ malelũ maumaa Kĩtui makĩthĩta Masakũ mavĩte Makueni. Lelũ tũũseũvya ata ĩmwe? Ĩthĩwa nĩ maũndũ ma ũkulima, ndengũ, tũseũvye policy ĩmwe, ĩla tũkũsyĩta soft development. Ti kwaka, ũndũ waka ndengũ kana kwaka no, ti lazima Makueni maa kĩthii kya maembe. Kya maembe, tũkaka. Kĩtui make kyo, Masakũ make kyo, hapana. Asu make kĩthii kya membe, Kĩtui twĩme membe. Masakũ mamanze membe. Yo, tũkwasya twĩthĩe na policy ya maendeeo ma Ũkamba, ivo ma MCA imalikĩlaa. Ĩkwĩthĩa policy kana mĩao ĩseũvasw'a nĩ mbunge. Mona mangavana mekala nzĩ, mena mawoni maseo mũno, mawoni asu mematũmĩa county assemblies sitambĩte kũmavĩtũkĩthya. Na nĩvo mũnookie mwana. Vo tũnalikĩlie. Twalikĩla twasya yu, katika SEKEB, ve organ ĩtawa summit, ĩla ĩthĩawa na mangavana me atatũ. Na kwoou, mwene kĩvĩla woo chairperson, nĩ ngavana wa vaa Masakũ twĩ, ngavana Wavinya Ndeti, ũla nĩ ngavana nĩ vata nake mũno na e vitii, na nĩ mũnyanyawa. Na mangavana mona nĩwaĩle kũkwatĩĩa ta mwene kĩvĩla woo, na ningĩ athũkũmĩe nesa. Katika Joint Assembly Committee, isu ĩthĩawa ya mbunge sitatũ. Joint Assembly, joint. Mbunge ya Kĩtui, Masakũ, Makueni ikwatane. Syũke vamwe. Siseũvye committee ĩtawa Joint Assembly Committee. No committee ĩsu yũngamĩwe nĩ maspika me atatũ. Spika wa Kĩtui etawa Kĩnengo, ninyie. Spika wa Masakũ Ann Kiusya, spika wa Makueni Douglas Mbilu, na nĩtũningwae ũthei wa yu kĩla mwaka tũũmanza ũmwe witũ ethĩe atũngamĩe e mwene kĩvĩla. Mwaka ũmwe, ũsu ũngĩ, ũngĩ, Ũsu ũngĩ, itwona twanzĩĩe, ithyĩ tũnanzĩĩe na speaker wa Makueni, yes, Douglas Mbilu anzĩĩe ta mwene kĩvĩla witũ. Nĩ kwĩsa kwĩthĩa kĩndũ kya mbee, ena experience kana ũmanyi wa kũtosha. Ikwĩthĩa e speaker mara ya kelĩ. Yes. Kwa hiyo nĩwĩsĩ maũndũ maingĩ mũno ma ũthũkũmi wa mbunge. Nyie nĩlikie nĩ mwanafunzi wake. Yu ngeefanya nĩ mũnjoji mũno. Ninyie ngwanzĩĩa. No nĩtwae ngalĩ kĩthekanĩ. Ndesĩ lelũ nesa. Wĩsĩ ve nzĩa syĩ kona mbingĩ. No nĩlike kĩthekanĩ. Twamwĩa our senior brother Mbilu anzĩĩa na twamũninge kĩvĩla kĩu. Yu mbunge isu syĩkomana na mbunge ya mbee, Joint Assembly Committee, nyie, speaker wa Kitui, nĩnakũlisye maspika wenzangu, kĩkao kya mbee kya second Joint Assembly Committee kĩe Kitui. Na maninge ndaĩa isu, na mooka ma MCA ma Makueni, mooka vetha na ũtongoi wa these assemblies, ũtongoi wa Masakũ, majority leader, minority leader, kana mũnene wa ala aingĩ, mũnene wa ala anini, chairman wa committee ka budget, na mũndũ mũka ũmwe na mũndũ ũmwe ala Masakũ na MCA ala angĩ. Mooka ma Kitui, ma Masakũ, ma Makueni, mooka, tweethĩa na ikao nzeo mũno. Na kĩndũ kĩmwe twaneenie, ala manye vatũlikĩla. Twaisye mĩtũkĩ ĩla vatonyekana, summit kana mangavana moke makomane na Joint Assembly Committee ĩvinda ĩĩ tũkunĩkĩla budget. Kwĩthĩwa ve syĩndũ mbingĩ matonya kwĩthwa makwenda kwĩka katika SEKEB, no ithyĩ twavĩtũkĩthya budget. SEKEB ndĩ kĩnandũ kyavyo. Kĩnandũ kya SEKEB kana budget ya SEKEB ĩthĩaa nĩ budget ya kaũntĩ isu itatũ. Tũkw'a tũkwasya Kitui kũnai kĩno, Masakũ kũnai kĩĩ, Makueni kũnai kĩu kwa budget yenyu. Ĩndĩ mũũvingwa kĩlungu mũkĩta SEKEB katika budget yenyu. Tũkwĩkĩa mbesa vo. Kitui, Masakũ, Makueni. Tũkwasya Kitui akai sivitalĩ fulani, Masakũ ĩkĩai muradi fulani, Makueni soviai mwĩao fulani, policy fulani. Ĩndĩ mĩao yonthe kana ya apply kĩla vandũ, mwĩao waseũvw'a nĩ wa Ndengo waseũvw'a Kitui, Masakũ maseũvye wota ũsu, Makueni maseũvye wota ũsu. Ĩvyanĩne. Kũsa kwa syĩndũ sivyanĩne. Yes. Twĩmina ngewa ya SEKEB o kwa ndatĩka ĩmwe. Ĩmwe. Ndisi, nũndũ wasya vaya mwisho SEKEB, economic. Economic block. Economic. Yu, maendeleo. Nĩvu kwa economic. Maũndũ asu ma economic, nĩwĩtha mwa identify Ũkamba witũ w'onthe, mũyambĩĩa SEKEB, mũkasya, "Kitui ve economic activity ta ĩno yĩkawa. Nĩkwĩkaa ũseo Ndengo, kwĩ ũkĩ mũseo umaa Kitui. Twathi Makueni kwĩ maembe maseo, kwĩ masungwa maseo, Masakũ kwĩ avocado." Nĩsĩ kana nĩmwethĩe mwe identify syĩndũ isu na mwamanya ũndũ mũtonya kũtethany'a ta ii county. Tũnamba kumaala nza, kũtethany'a ii county. Kwĩsa ĩthĩa, etha nĩ mavakando ma Masakũ, nĩmatwawa Kitui. Nĩw'o. Andũ ma Kitui nĩmakwata kyaũ? Avocado ma Masakũ. Yes, ona indo. Indo, the same. Kwĩsa ĩthĩa, mbũi sya kũya Mwingĩ, sya kũya Sombe, nĩsyoka kũu Masakũ. Kĩndũ kya mũthemba ũsu nĩmwethĩwe mũyĩsilya nthĩnĩ wa SEKEB. Kabisa, kabisa. Nũndũ ene nthĩ ingĩ manasya, SEKEB mambĩĩe, mayatũtavya kĩla maũndũ ala twĩkaa Ũkamba, maya identify Akamba ene vai ũndũ tũrona ũtethania. Wĩsĩ, ene nthĩ maitũ malĩ kũmanyĩkĩsa kwĩthĩa SEKEB kuma ya nzĩa, ma MCA mausĩshwa. Ũkĩmi twaisye mangavana maitũ, nĩtũmwendete mũno. Ngavana wakwa e vo, na nĩtũthũkũmaa nesa mũno piũ kwa vakuvĩ piũ. Ngavana Wavinya, nĩnĩsĩ Wavinya mathũkũmaa nesa piũ na Ann Kiusya speaker. Na ngavana Mutula, nĩsĩ ngavana Mutula mathũkũmaa kwa vakuvĩ piũ na speaker Mbilu. Mangavana maitũ, ou andũ maitũ makwasya, likyai ma MCA katika SEKEB mũthũkũme ĩmwe. Kwĩsa kwĩthĩa yu mathi me moka, andũ makonaa no ũu makwate members club, makomanae melĩ, mũndũ aĩ ngona maitũ, manyenenie ngewa, na moko kwĩthĩa maũndũ maingĩ mekwonekana. Okay. MCA nĩwe ethĩaa vakuvĩ mũno na mwene nthĩ. Ona ethĩa ngavana ena village administrator kana ward administrator, asu monthe nĩ ma administrator, ti anasiasa. MCA nĩwe aneenaa lũka ya mwene nthĩ. Ĩla mwene nthĩ akwelewa nesa, wasya wa mwene nthĩ. So, ĩla ma MCA makusĩka, mwene nthĩ akethĩa nĩwausĩka. Nũndũ wa kĩla tũkĩtaa representation. MCA nĩwe akilishaa mwene. Ikatika SEKEB ĩno, ithyĩ tũkũlisye nĩ na speaker wa Makueni, our chairman. Ĩyo. Na mũkũlya ndĩ, ndũnakwatya ngavana Wavinya? Nũndũ matukũ maendee kũsemba, wĩse kwĩthĩa summit na Joint Assembly twakomana. Kana ethĩa me busy mũno ĩ, tũkomana ĩngĩ ithyĩ kĩvyetu. Nũkwona? Ĩndĩ nĩsĩ mangavana maitũ mena wendi wa kũhusisha ma MCA. Okay. Na kũhusisha MCA, kũhusisha mwene nthĩ. Yes. Kana tũmanye yo Sekebu ĩno ĩla nĩ maembe ma Kitui. Kitui kwĩ maembe? Ĩĩ, mew'o maingĩ. Twĩka, ti lazima tũvingũe kĩthii kitũ, no kĩthi Kalamba. Ĩw'ĩka ve mũtumĩa anasya kĩthii ũyu nĩkĩambĩte ũtũlĩa vanini. Nũndũ maybe maembe, ũyũ ti mũsimu wa maembe. Nũkwona? Ĩthĩa nĩ Masakũ, mavakado mo, matewa. Ĩthĩa nĩ witũ, ithyĩ ũkĩ wa nzũkĩ tu we meaki, ũkĩ wa nzũkĩ. Wĩsa kwĩthĩa twavingũa, na wĩ mbesa. Ĩndĩ yu ibidi ya ũkĩ wa nzũkĩ tũtwae Ilovi, Kiambu, kũla kũngĩ, kũngĩ ũkwongela twa ngũlũ vano, vaa Mombasa Road, maũndũ anange ũkiti wa nzũkĩ. Yes. No twache katika Ministry ya Trade. Wonekana na ũkĩ wa nzũkĩ fake katika Ũkamba, ũsu waĩle kwovwa. Nũndũ ita vaa makĩndũ katika highway, andũ maingĩ makĩaa kũthooa ũkĩ wa nzũkĩ. Nũndũ wĩkĩtwe ngũrũ, sukalĩ, nũkwona, na ti Mũkamba akũta. Na nĩwĩsĩ, umie kũndũ kwasa mũno. Na nĩwĩsĩ, ũkĩ ũsu waweta ũkĩ nalikana, wĩ Ũkamba, nũndũ ve ũmwe, weta nĩ pa, lakini nĩ mwingĩ. Ĩ mwingĩ ve ũkĩ wa nzũkĩ mũseo mũno. Ve ũngĩ, vu ve ũkĩ ũsu mũseo. Kwĩ angĩ maendee na kwananga biasara. Nĩw'o, nĩw'o, ve ũngĩ naetewe kuma mwingĩ wa sukalĩ. Imagine. Nĩ mwene. Na mũkwĩkĩa isũva sithianene. Yes, iwanene biũ. Na ĩkaandĩkwa nesa, wona ũkĩ ũti wa Kitui. Itwĩkĩa. Ita Sekebu nĩkwatye maũndũ ta asu. Ndio, nĩndĩ wete maana ma Sekebu. Tũkũkwata kwa twĩkĩe mwĩao ũmwe wa kwasya kwakwatĩkana na mũndũ akũta ũkĩ wa nzũkĩ fake. Ele ũkwatwa na ele kwĩkwa ũna na ũna na ũna. Tũkwĩkĩa mĩao ya kwatĩĩa kwenĩ force. Wĩse kwĩthĩa syĩndũ syakũnwa nesa. Yes. Ĩthĩa nĩ ndengũ, tũkwasya ndengũ sitũ sya Ũkamba, mũkimbo ũmwe ndũkathee ĩtheo wa 50. Silingi 50. Kwĩthĩa angĩ moka maũthooa mbesa nini, kwĩsa kwĩthĩa yu ona ndengũ ĩmwe cash crop yitũ. Vandũ ĩteona 100, 150. Mũndũ ũmwe okasye, akwĩthĩa mũndũ ate sawa. Maybe maisha maumie mũno, mwĩa, ngũtea na silingi 30, 30. Ĩĩ, twavingũa ikundi. Ũthi ũtewa kũya 200. Ũtewa 200. Yes. Twavingũa ikundi, onetha nĩ serikali itũ ĩkũthooa. Tũkwasya county government nĩyo ĩthooa ndengũ, ĩthooa mwene nthĩ. Yeah. Ĩmwe no ĩthooa mwene nthĩ, tũkwasya tũtwaa mũingo export. Kũsa kwĩthĩa ĩtwekea mĩao ya ũndũ tũsũvĩa ene nthĩ maitũ na macartel na mabroka. Good. Isu nĩmo maana ma Sekebu. Ĩndĩ ma MCA mosishwe katika Sekebu. Yu kĩ ĩũlũ kwenyu, nũndũ ĩmũseũvisye Joint Assembly. Ĩtũseũvisye. Mwĩhakikishe kana maũndũ asu onthe next time, like after one year, twĩketha tũineenea maũndũ. Nĩmo Joint Assembly ndĩthũkũma summit. Ĩtathũkũma namo magavana na MCA. Kwanza mwĩna relation nzeo na Governor Malombe na angĩ the same. So, ithyĩ ta ene nthĩ, nĩtũmũsyaĩĩsya wĩsa ĩthĩa nĩmwakasa ma governor pia. Maũndũ aa onthe wĩsa ĩthĩa nĩmeew'a nesa, straight, na mwene nthĩ ĩthĩa nĩweew'a ĩĩ kweli. Kĩla Sekebu twĩw'aa yĩwetwa nĩyatũtethya. Ĩĩ, mbĩtĩkĩlya twa na kamwiso yu, ngwasya Sekebu tũkeke siasa kw'o. Yes. Mũndũ akatũmĩe Sekebu kũsiasa kĩvĩla kyake. Sekebu nĩ siasa sya maendeeo. Wenda kwĩtya kĩvĩla, thi watũmĩe nzĩa ingĩ kwĩtya kĩvĩla. Nũndũ waweta siasa nalikana, Sekebu ya magavana amavĩtu. Na ĩ on public domain. Tawĩsĩ nũkwendi. Nĩmatũmĩie mũno ta political, yes, ithyĩ twaisye campaign. Katika Sekebu, tũikwenda siasa. Na wete siasa sya syama. Mara tũtũpushi kĩama kĩva, kĩama kĩva, kĩu tũleile. Ĩĩ, kĩu tũleile. Asante. Nĩ maendeeo ma Ũkamba. Ti mũthengio mũno, Speaker. Ĩĩ, asante. Na ndweke twamba ũsisya ene nthĩ elĩ atatũ vaa ũndũ mekwasya. Ene mwendwa mũsyaĩĩsya nĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kĩĩ kya Amũka, nĩkwatya nĩwendee na kũsoma maũndũ elĩ atatũ ĩũlũ wa kĩla tũendeesye vano nthĩnĩ wa studio na Speaker wa mbunge ya kaunti ya Kitui, Mheshimiwa Kevin Kinengo Katisya. Tũendee na kũneenanĩsya maũndũ kauta meũkonia ũteti na maendeeo. Na nĩũtavisye kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ, 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ nũkwĩthĩwa ũitũma ũtũmani vo. Na vai ndĩvi, ambĩa na ndeto Mũtongoi TV, nĩ kenda wĩsĩthĩa ũtũmani waku nĩnawona kwa mĩtũkĩ. Na nthĩnĩ wa mũtandao witũ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV, semba vo, tia ũtũmani waku. Twĩ live kana ĩmwe kwa ĩmwe kwĩsĩla mũtandaonĩ witũ wa Facebook, Mũtongoi TV. Kwoou, enda vo ũtie ũtũmani waku. Nĩenda kwambĩa na mũndũ wĩtawa Mesh Be Meshak. Okay. Embea Speaker, ananijua kama Mesh Be Meshak. Msalimie sana. Speaker is dispensing wisdom. Asante. Easya ũĩ umĩte kuma. Nĩ mũvea mwa, Meshak. John Mũthui Kĩng'ang'i Kamũtĩsya, uliza huyo jamaa, walitoa Honorable Harrison Maluki kuwa majority leader Kitui County kwa nini? Na ĩndĩ ũsu ũyũka ũsũngĩe ĩsu, nĩvo ngwendaa tũke ũneenie ĩũlũ wa State of County Assembly ya Kitui, nũndũ vau ĩtina nĩtũnonete maũndũ maingĩ maneethĩtwe vo, ngusanĩsyo sya ũtongoi mũno wa ala aingĩ, kũu nũkwĩtha ũyĩelesya kĩu nesa kwa wĩthĩano. Ũsu nũkwenda ũmanya nĩkĩ Mheshimiwa Harrison Maluki ũneethĩwa aivetangwa ta majority leader. Nake Kĩvuva Mũsembi easya, Erastus, kethya speaker na wĩmwĩa aeleetye maũndũ nesa, kĩla mwene nthĩ nũkũelewa, but mũkũlye nĩkĩ malelũ ma kũu Ũkambanĩ matekĩawa lami, or why are our roads not upgraded to bitumen standard ta kaunti ila ingĩ kenda kwaĩlya ũkui tene? Tene asu angĩ maumasya mbesa va Ũkambanĩ itonekaa? Actually, ĩsu nĩ ĩkũlyo ĩseo mũno. Nĩ w'o mwa. Na nenda kũnenge mwana wĩsaĩthya yu nĩwasũngĩa makũlyo asu elĩ, nũndũ asu nĩ makũlyo elĩ ma ene nthĩ. Nĩ mũvea. Meshack nĩwaweta nesa asya, na asya ngũelesye maũndũ nesa. Nĩ mũvea mũno Meshack na ethukĩĩsya maitũ. Nyie ikwĩthĩa nĩ wakili, na pia, Erastus, nĩthĩawa mwalimũ wa mĩao University ya Ilovi. No nĩnendaa kũelesya mũndũ elewe. Ũkona saa ingĩ nĩng'ang'anaa tu nendaa mũndũ elewe. Na nĩkwatie ene nthĩ maitũ no ngwĩkĩe oviti, kwĩthĩa nĩ mũthũkũmi wenyu, nĩmũelesye mwelewe. So nĩ mũvea mũno. Tena nzĩna ĩĩ ya Kĩvuva Mũsembi, mewonĩ ĩĩ ya siasa. Nasya Kĩvuva nĩ mũseo nĩwakũlie kũlyo ĩseo, nĩkĩ malelũ maitũ matekĩwa lami ta kũndũ kũla kũngĩ? Yu nĩ kũlyo ĩseo. Nũkwona? Na malelũ mengĩ yu ta aa ma national government. Wĩsĩ nũseo andũ maitũ mamanya kana kwĩ malelũ meekĩiwe ma county government na angĩ ma national government. Lelũ ũconnect, wĩsĩ katika national government kwĩ isyĩtwa sub counties. Vala vethĩaa na DC. Ũu etawa nĩ ACC, Assistant County Commissioner. Yes. Vala vena ACC, imĩĩtwa sub county. Lelũ ũkũũnganĩsya sub county ĩmwe na ĩla ĩngĩ nĩ wa national government. Kana lelũ ũkuma eneo mbunge ĩmwe ĩthi eneo mbunge ĩngĩ nĩ lelũ wa national government. Yu nthĩnĩ wa sub county, kwĩ malelũ maumaa ũtũi ũmwe ũthi ũtũi ũngĩ. Malelũ asu ma kwĩ ũtũi kũu nthĩnĩ nthĩnĩ. Sya kũu nthĩnĩ, feeder roads. Nĩ sya county. Na mara mengi isu syĩthĩaa nĩ kũkũnwa grading, kana o kwĩma, ingĩ tũũvingũa, nĩtũsyĩtaa dozing. Na kĩu nĩtũnjĩlĩvyaa tũkwĩka kwa kala kambajeti kanini twĩ nako tũkwĩka. Ĩndĩ malelũ aa main, aa ma kuma vandũ vamwe taoni ĩmwe nene kũthi taoni ĩngĩ, katika area ici syĩtawa sub county, malelũ asu kwa ukweli nĩmaĩle kũshughulikiwa nesa vyũ nĩ national government. Na ayumbe maitũ maĩle Na ayumbe maitũ ũsu nĩwe wawo. So ĩkũlyo yĩu, yeah, ĩkwĩthĩa ndiasya ti yakwa, kwĩthĩa nĩ wa mũtongoi. Yes. Tũkendea kũneena na ayumbe maitũ. Taku Mwingi Road ndina Mheshimiwa Nzengo. Yes. Tũmwĩtaa Malili. Malili. Na nũthũkũmĩe nesa kusema ũla kweli. Nũkũnĩte grading nesa. Ũkesa kwĩthĩa malelũ maitũ nĩmakwĩsĩla. Ona yu kũnaua ngalĩ syĩnakwama. Tene ngalĩ no syakwama. Na lami, nyie ngakũlwa nasya, kũtindĩa kwĩkĩa maramu, kũkũna heavy grading, nĩ mbesa mbingĩ. Maramu asu mekĩiwe myaka 10, ũkethĩa mbesa isu syatũngĩanĩsye vamwe, no syĩkĩe lami mũseo mũno. Tawĩsĩ lami wĩthĩaa wa myaka mbingĩ. Ĩndĩ kũtindĩa maramu, grading, maramu, grading, ũkwĩsa kwĩthĩa twatũmĩa mbesa mbingĩ, na kĩla mbua yaua, lelũ ndũlea kũthũka. So, kwa ũkuvĩ yu wĩthĩaa tũkũna wĩa wa kũsyokelela na tũkwananga mbesa. So, kĩu Kĩvuva weta, kwĩkĩa lami, lelũ wekĩwa lami nĩwĩkalaa ĩvinda ĩasa kabla lami ũsu ũthũke. Kĩu nĩ kĩndũ kĩla ũkunĩkĩlwa. Ĩkũlyo ya John Mũthũi na nĩ ĩkũlyo nasĩ nĩ ya kĩsiasa ya kũalyũla ũtongoi wa mbunge. Ĩĩ, yu ĩnene ũtongoi wa mbunge, nĩ ĩkũlyo yakwa nĩsaa ũkũkũlya ĩ, ta speaker, mbunge ya Kitui, ene nthĩ maĩle ũmanya yĩendee ata. Nũndũ vau ĩtina ya mũthya ĩla twaĩ vaa naku, kwaĩ na ngusanĩsyo sya ũtongoi. Nĩw'o. Yu mwathani waku. Ũkatũmĩa ndatĩka ta 4 ũu nĩ sawa. Nĩ mũvea. Wĩsĩ andũ maitũ ma Ũkamba na sana sana Kitui, mbungenĩ kwatwĩw'e anasiasa. Ti andũ meekie interview, maandĩkwa mewa, "Twĩ CV, twĩ kyaũ, thi ũthũkũme, na eka, wathũkũma nesa nĩngũpromote kyaũ." Twaandĩkiwe wĩa wa kĩsiasa wa ũteti. Na asũngũ masya, "Charity begins at home," kana ũteti waĩle kwanzĩa vala wĩ. Yu mũteti athi kũla mbunge, nĩwĩteteaa, otetea andũ make. Na katika mbunge ĩ ya ateti, ngusanĩsyo syĩsa kwĩthĩa sitevo. Ningĩ to mũkusanĩsya kana ũkwate budget ũtwae andũ maku, ũkwate maendeeo ũtwae andũ maku. Kĩu nĩ kawaita. Ĩndĩ mbunge syonthe syĩ ũtongoi. Kĩla kĩtumi kwona speaker aumie nza wa mbunge, kwatw'ĩka natw'ĩke Mũkenya umĩte nza, ĩndĩ ena qualification sya MCA. Ũkethĩa nendie kwĩtĩwa MCA wa syĩkw'ũ vala numĩte, ũkethĩa netisye. Ĩndĩ kwatw'ĩka ikwĩthĩa vaa ateti ano, kĩla mũndũ ookie na mawendi make. Tũmanze mũndũ neutral, mũndũ ate katika kĩama kĩva, atakwasya athi mũrengo ĩva, ongamĩa ateti ano. Na pia katika mbunge kwĩ athũkũmi. So speaker aumĩte nza, oka akũngamĩa athũkũmi ma mbunge na ateti ma mbunge, ma MCA monthe. Yu speaker ethĩawa vaa ĩũlũ amongamĩe monthe. Yes. Kwĩthĩa na MCA ndathũkũma vate mũthũkũmi. Mathũkũmaa na staff na MCAs, they work together. Nake speaker vaa matetheesye. Katika yu ĩ mbunge, ve ũtongoi wa mbunge. Yeah. Kĩla kĩama, ta Kitui, vena majority party ya Kitui nĩ Wiper. No tũamũe nĩ kũthi majority party kana majority coalition. Ĩndĩ Kitui, twaamũie kũthi majority party. O twĩsĩ kana kwĩ na Azimio na Kenya Kwanza. Twasya Wiper ĩkwĩthwa ĩna ma MCA 25, nĩmyo majority party. Na ĩmyo NARC, ĩmyo ĩ namba ilĩ, ĩna ma MCA 12, nĩmyo minority party. Na monthe imendaa mawĩkala nthĩ makwete ũtongoi. Na wete ũtongoi speaker, akũconfirm ũtongoi ũsu. Yeah. NARC ĩmambete ũtongoi woo, ũtongoi nĩ Mheshimiwa Alex Nganga, minority leader, Honorable Yamo, minority whip, na anini moo. Wiper ĩvinda yĩu nĩmambete, mathi makũna kula, meleanwa, mambete Honorable Hudson Maluki, MCA wa Miwani, ta majority leader, na mambete Honorable Boniface Mukwate Katula, ta majority whip, MCA wa Kanyangi, na naconfirm kana neekĩĩthya. Na manzĩa wĩa woo. Ĩndĩ o tũendeewe kũka nĩ siasa mbingĩ, o mbingĩ vyũ, kwatw'ĩka nĩ nyũmba ya ũteti. Nyũmba ya ũteti, kwatw'ĩka onakwa karibu nĩkĩwe kakanda, na ngĩkwitwa, nĩkw'e Ngai amboo kwa kwĩsĩla kũla kwĩ MCA makwa ala monete wĩa wakwa mũseo, na nyie naponea. Kw'okonĩ impeachment ĩngĩ ya deputy speaker, ya kũnwa yathela mbunge yathi kotinĩ, koti yasya hapana. Atĩĩai procedure nesa. Koti yaisye ũu. Atĩĩai procedure, mĩtalatala ya kumya nesa. Asyoka wĩanĩ. Kwooka ĩngĩ ya kumya majority leader, majority whip, valũa kyathi kyandĩkwa nyie neetewe ta speaker, nyie nĩ confirm. Ĩndĩ kwa woni wakwa nyie nakunĩkĩla, neethĩa ĩla procedure kana mĩtalatala ĩla ĩatĩĩwe kumya atongoi aa elĩ, kwa woni wakwa. Wĩsĩ ndyĩle kwĩthĩwa ngũ take side. Ona ethĩwa nyie nĩ wa Wiper, ndyĩle kwasya kĩama kyaisye, kĩama kĩnye nĩsisya mĩao yasya ata. Kana ma MCA mekale nthĩ masakũe majority leader, masakũe majority whip. Nyie naatĩĩa kwa woni wakwa, wĩsĩ nyie mũndũ no nĩvĩtye. Naatĩĩa nyie nonie procedure ndyaatĩĩwa nesa. Okay. Na namandĩkĩa namea atĩĩe procedure. Nũkwona, mathi, ala malika, mathi tribunal, political party tribunal, tribunal yasya procedure nĩyaatĩĩwe. Ndĩasya ũu. Aa angĩ namo makumwa, Maluki na Katula, masemba High Court kwa appeal. Na ĩkoani yĩendee katika High Court, High Court yasya ĩ, aa matw'ĩkie malikie ta makwatĩĩe ĩkoani yĩendee. Okay, kwa hiyo ĩkoani bado no yĩendee. Ĩkoani yĩendee High Court. Yathela. Ĩndĩ High Court yasya aa matw'ĩka malikie ta makwatĩĩe. Ĩkoani yĩendee. Nũkwona? So yu nyie naningwe court order ĩsu, ndiĩ na ũndũ ũngĩ. Ate o confirm. No kũconfirm Mheshimiwa Munyoki Mwenzi ta majority leader, na Mheshimiwa Ngoima ta majority whip. Na angĩ ningĩ kwa nĩo ĩ kotinĩ. Okay. Ningĩ no mĩao. So katika ũteti, John Mũthui na atumĩa ala angĩ, ndonya kwasya kana nyie ta speaker naatĩĩaa mĩao. Mĩ mbunge ĩ mĩao ĩtwa standing orders. Yes. Ve County Governments Act naĩle kũatĩĩa, na ve katiba ka Kenya naĩle kũatĩĩa. Na nyie ndikunĩkĩlaa maũndũ ma syama. Ona ma NARC, nĩnĩkalaa namo nesa, nĩkwĩthĩa naĩle kwĩkala nesa na ma MCA monthe, na ma UDA, ma Jubilee, ma Independent. Ma Independent. Na yu Wĩneenea kĩu, watw'ĩkie speaker. Kitui we vina kuna vyo vingĩ ya siasa. Watw'ĩka speaker nĩwalikile syamanĩ ingĩ. Speaker nĩtokũvũthya kyama kya Wiper, speaker nũkũvũthya party leader wa Wiper. Yani ngewa isu syaneeniwe mbingĩ mũno. Na nona wayumĩlya wĩna ũkali mwingĩ mũno. Na wasiona syama no mbingĩ. Ĩĩ, na isu ĩkĩsa kwĩthĩa ũkw'o nĩ wa Wiper. Na kĩama kĩu kya Wiper Actually, YPA wa Mheshimiwa Kalonzo. Na kĩama kĩu kya Wiper nĩkĩũkitĩe mũno. Na no nendee ũkĩũkitĩa. Lakini nekĩa ngovia, nekĩa andũ maitũ, andũ ma Wiper ala mangasaa mũno. Mangasĩte mũno. Na mea nekĩa ngovia ya ũspika, ngũnwa metho na ngwasya order. Mwĩao wasya ata? Ũkwĩsa kwĩthĩwa yu inatia mĩao pyũ. Ndakwatya nĩ wa Wiper, ũũ nĩ wa NARC, ũũ nĩ wa kyaũ. Ĩkũtw'a speaker ĩ, mendo ũmwe Nganga wa NARC walikie NARC. Mendo ũmwe Malinga ma UD walikie UDA. Ngũmea nekĩa ngovia speaker nĩ neutral. Ĩndĩ nasyoka vanza, ĩtha nĩ maũndũ maitũ ma kĩama, tũkendeea kũtethya kĩama kitũ. Nyie ngwasya nũseo tũtofautishe wĩa na siasa. Okay. Nĩ wĩanĩ wa speaker, nĩ nzũkũma wakwa na ma MCA monthe. Na katika mbunge veka na kanda na ka mongoni. Ona ala maendaa kũmbumya, monthe itwekelenzya twasya aũme na akai, twekanei na kũvwana. Tũkwatanei. Na andũ maitũ ma Kitui na Ũkamba onthe, mew'aa mũyo yĩla atongoi makũkita. Masya twamũtwaie mbunge mbĩthĩ mũkokite. Inyw'ĩ mwendeee nesa. Mũndũ, na ũkwĩthĩwa mũndũ ndakua nesa. So, yu katika ũtongoi witũ wa Kitui County Assembly, ũyu tũendee nesa. Aya. Na tũvoya Ngai tũendee o nesa. Wĩsya syalũkana na ũtukũ ũmwe. So, tũvoya Ngai tũendee o nesa. Neteele point ĩsu ya ũndũ mwendee, na twĩkĩthĩsya kana mwendee nesa. Tũendee nesa. Ĩkĩ nende tũmine, nĩtwamine saa yitũ yĩima. Saa yitũ yoka ĩtiele seconds, wĩsĩthĩa twamina na twaĩlwa kũtũmĩa saa ĩmwe. Ve mũndũ ũkwasya Mũtongoi TV, Kĩnengo nĩ mũtongoi wa kwĩkwatw'a na twenda ũmanya gavana ũla ũkĩte Kitui nũũ 2027. Nĩ Makale kana nĩ Wambua? Nĩ James Kyalo kuma Mwea Kaiti. Na ĩndĩ kũmanya ũla ũkatw'ĩka gavana nĩ matukũ 9 mwei wa 8 mwaka wa 2027, nĩw'o kula ikakũnwa. Spika nĩkwatya nĩkyaĩ nĩwokwasya ũũ nĩwakatw'ĩka gavana. Aya, na ĩndĩ maybe no wĩthaa yenda ũneenea kĩu nũkũneena twĩmina. Na ĩndĩ ũngĩ asya nĩtawa Raphael Ngũmbaũ Maũndũ kuma Nzombe, ndĩsĩ Matia kana nĩ Matia. Yu thĩna ũla wĩ vaa kwitũ Nzombe nĩ barabara ĩingwa lami. Okay. Ũsu yasya ngalĩko isu sya kwoo lelũ ũtĩ lami. Na ĩndĩ nĩkwatia spika yaneenea kĩu kya lami, maybe ayenda kwongelela. Na nende tũmine nũndũ masaa maitũ nĩmatwonye mongo. Nĩũnenga mwanya ũrespond to isu ketha wĩna kĩndũ ũtonya ũrespond ĩũlũ wa kĩu. Na wĩnene ndeto syaku sya mũthya tũmine. Yes. Nĩ mũvea mũno kĩu kya kũlũ kya malelũ kya Nzombe, ve lelũ ũsu mũsumbĩ witũ wathanie kwĩkĩa lelũ ũsu wa kwĩsĩla Nzombe, ũthaĩtwe connect mbika Tana River. Na ningĩ no tũendee kũsukumĩa, na nĩnĩsĩ MP wa Kitui East, Mheshimiwa Nimrod Mbai, ĩkwĩthĩwa we serikalini kwanza. Wa UDA. Wa UDA, no tũmũkũlye na tũmũkasa. Tũmwĩningĩe serikali nĩkwasya nĩkwenda kũthi kũkũna maũndũ ma mining. Mũĩ na ĩkwĩsa andũ maitũ no, me very sure ũ mining ĩsu ĩkekwata, mĩtalatala nĩyaatĩĩwe. Ĩndĩ metwonie ĩla ĩtwa Goodwill, matũkũne lami, ũthi mbika weri ĩsu. So, kĩu no serikali nene ĩtetheesye, na ma MP makũngana. Ti Nimrod Mbai e weka. Wĩtha lami ĩsu ũkatetheesya andũ maingĩ ma constituency mbingĩ mongane. Kĩĩ kya ũngavana wa Kitui, wĩsĩ siasa. Ve atumĩa, ve andũ ma siasa, Akamba masyaa kũthi tene. Na ningĩ to twĩsĩ Kitui kwĩ ala Na kũya tene ti kũtoona. Na kũya tene ti kũtoona. Kwĩ ala meumĩlĩsye tene, masĩ makwĩtye ũngavana, Mheshimiwa Makali wa Mulu, ũla nĩ mũnyanya wakwa mũno, na ĩtetha wakwa kwĩtha nũndaa mũno kĩsiasa. Nĩwaisye, nĩ MP wa Kitui Central, nĩwaisye athi mbika ĩlevenĩ, senator witũ wa Kitui, ũla nĩ my elder brother, na twĩ ndũũ mũno, Senator Enock Wambua, pia nĩwaisye nũkwĩtye ũngavana. Women rep witũ nĩ mwĩtuia, na nĩ wa mbaĩ yitũ ya Oini. Nĩwaisye pia nũkwenda kwĩtya ũngavana. Aisye we nũnanĩwe nĩ ka kelĩ, ndakwenda ka katatũ. Asya yu enda kwĩtya ũngavana. Ningĩ ti right yake. Na ningĩ Erastus, ve mũndũ atetya kĩvĩla kya ũngavana. Onakwa nonĩtye. Ĩĩ. Kwanza nati once kĩvĩla kĩla ũteetye nĩ kya MCA. Nati once, nĩ ona isie. 27, eh? Ese mũtongoi, na president. Mũtongoi, ũtongoi nĩ kwĩtha na mũsimamo. Nĩnawetie nasyai. Ningĩ, ũsumbĩ, kwĩtha nyie nĩ vena party leader wakwa mũno, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, nũngeete kĩ kũsoma na kĩ siasa, na nĩ mũninge ndaĩa mũno. Na nyie naisye ona navũata na andũ makwĩvany'a me vakuvĩ nake, na nĩmo makwasya nĩmo maseo mũno, mombũa, makwasya kĩnengo nĩ mũthũku, nũvũaa mũnene, ona navũata, ndikesa kũlekya mũnene wakwa. Ngamũkwata yana kwa vayana. Nĩ mũsiasi va ndonya atw'ĩka mũsumbĩ. Nĩw'o kĩtumi no yu no akũpambana na president maũndũ aa ma koti. Na vaneena meeting anetie, na apambana na president amwĩa koti ĩno no ĩthea. So nyie ũkĩa ũsumbĩ kyo, ngakũnĩa party leader wakwa Doctor Stephen Kalonzo Musyoka. Kyo MCA, MCA wakwa asikwetwa Kimanzi wa Mwange, athũkũmĩe nesa piũ. Na nĩi andũ maitũ masiwe tũmũtũnge. Ũsu tũkamũtũnga, Ngai atethya. Na ningĩ women rep, nyie ndi mũndũ mũka, nditikia women rep. Kĩu ngekĩa ala angĩ makwenda, katika mbunge twa Kitui, kwĩna mheshimiwa mengi mokĩenda, Mheshimiwa Deborah Katunga Mũtuku nũkũkĩenda, nĩ wa UDA, Mheshimiwa Kabilisi nũkũkĩtia, Mheshimiwa Kalenga nũkũkĩtia, asu maketia, nyie ndi mũndũ mũka. Ĩndĩ Erastus, no nĩti, ngavitipitĩkia MP, no nĩtie MP wa Mwingi North. Ve mũndũ atonya kũmbata, kũkĩtia. Ngenda kũtw'ĩka senator, no nĩtw'ĩke, no nĩtie senator wa Kitui. Na pia ngenda kũtw'ĩka ngavana. Ũla ĩje, mũndũ wa myaka 32 ndw'ĩke ngavana, no. Youth, ũtw'ĩke ngavana for the first time, ũtw'ĩke history. Onako no nĩtie kĩo ngavana. Lakini kwa oyu, nyie, syakwa, tũnĩmona sya atumĩa asu angĩ mendie tene kũasya ngũĩtya kĩvĩla fulani. Syakwa, oyu nĩnambe ũthũkũma ma MCA makwa. Kana ndika lose focus. Nende kwambĩa ũthũkũma mbunge yakwa na MCA nĩmakwate kw'oko. Twavikia 2027, ngamwa nĩtye kĩva. Na ningĩ kĩkatiba, Article 38, nĩna haki yakwa ya kĩsiasa kwĩtya kĩla kĩvĩla ngwenda. Na nakwa naisye kwa oyu, ĩkwĩthwa nĩnaũkie nasya nyie ta speaker, nĩ MCA wa kelĩ wa kĩla ward. Ndembea na MCA mangu makwata kw'oko. Kwĩthwa yĩla MCA angũnĩe kula ta speaker, angũnĩe kula kwa niaba ya andũ make ma ward yake. So kwa oyu katika maũndũ asu ma siasa sya Ũkamba, sana sana Kitui. Kitui kwĩ siasa mbyũ. Kwĩ siasa mbyũ mũno. Nĩ kĩĩ kĩo ngavana kĩthĩaa kĩvyũ mũno. Tũendee ũkũna maũndũ asu kwĩsa kwĩthĩa andũ aa monthe makwasya makwĩtya, mengĩ me Wiper. Monthe me Wiper. Ĩndĩ nĩsĩ pia, we ũkũta Mũlila, aumĩlye wa Kitui nũkwenda ũkĩtya, nĩ mengĩ. Na mengĩ makaumĩla, makoka. Makoka. Ĩvinda ya So, kwa oyu, All right. ene siasa enzangu, nĩngũmũkũlya kwa ndaĩa syonthe sya Ngai na sya andũ maitũ ala matũlikisye ivĩlanĩ, oyu twamba ũkũna siasa sya maendeeo. Tũpungũthe siasa ii sya ivĩla, ivĩla ino sinenganwe nĩ Ngai kwĩsĩla kwa andũ maitũ. Ona twĩsĩ kana 2027 kana tũkethĩa kw'o. Yu ũkũna siasa, no Ngai nĩwe esĩ. Kwa oyu, tũthũkũme wĩa tũnengiwe, nake mwene nthĩ akatũthima kũanana na wĩa witũ. So Erastus na Mũtongoi TV, Good. Ngai namwathime, na ala ma side sya Mũtomo iku nĩsembete, tũkũne public participation. Thank you. Nĩ mũvea mũno. Na ĩndĩ andũ ma Mũtomo nĩũkwatene mwĩkwĩyumĩlya. Mũtomo mwĩthava? Twĩthĩa Mũtomo Chiefs Camp. Vau kwa chief, vau kwa chief, ofisinĩ wa chief. Kwoou andũ ma Mũtomo nĩ ũseo mũkavika public participation ĩsu. Onenyu mũkumya mawoni menyu. Na Nzombe methĩa AIC Nzombe suo, na Mĩw'anĩ methĩa Mĩw'anĩ TSC Hall. Suo. Nĩ mũvea mũno. Nĩ mũvea mũno, speaker wa mbunge ya kaunti ya Kitui, Kevin Kinengo Katise, nĩwe twetha nake kĩokonĩ kya ũmũnthĩ. Maũndũ nĩ maingĩ twĩmina. Nĩ mũvea. Ĩndĩ masaa matwĩtĩkĩle kũvika vau. Mwanya ũngĩ wavingũka, ũkooka. Mũvea mwana mwaitũ. Wĩtĩkaa wĩto. Ĩĩ, nĩtĩkaa mwa. Aya, na ĩndĩ mũno mũsyaĩĩsya naku nĩ mũvea nũndũ wa kwĩtha watambany'a naitũ kuma ĩla twambĩĩa nginya vau twavika mũthya. Nĩ mũvea wĩ mwanya, twĩthĩane ĩla ĩngĩ tweekĩwa yĩĩ, twĩthĩane saa 1:30 wa wĩoo nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ngũmanyĩthye kĩla kwĩtha kyakĩtĩka mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nthĩnĩ wa ĩlembeta yitũ ya Ũkamba na nthĩ yitũ. Nyie nĩtwa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, mũthenya wa kwaĩla.